Bu, nuwun sewu tepangaken kula Samsu. Oh, nggih. Bu Sauda. Nah, sampean pinten? Semah Nun? Sinten namine? Semah. Bu Semah. Nggih. Lah napa niku wau? Kula ta? Nggih, mboten jagongan. Mas jagongan nggih. Wis wis selo nggih ya. Nggih, saniki ta. Nggih sapar, Pak. Wis nganggur. Nggih, lan jenengan selo. Tandang gaene wis mari nggih. nggih. Mantun Bunan. Tandang gawe napa wau? Nggih. Biasa. Matun-matun nggih, Oh. masak ngoten niku. Mriki desa napa? Desa Sukapura Kepuh. Sukapura Kepuh. Bayung. Sukapura Kepuh Bayung. Termasuk kecamatan. Kecamatan Jabung. Oh, kecamatan. Oh, Jabung. Nggih, Kecamatan Jabung. Kabupaten Kabupaten Malang. Malang. Nggih, nggih. Nggih pun kula tak mlaku-mlaku. Loh. Nggih. Nara teng griya sik. Desa napa niku wau? Sukapura Kepuh Bayung. Bayung. Nggih. Oh, monggo nggih Bu. Nggih, nggih. Niki putu ta? Nggih, Putu. Wah. Putu. Apa, Nak? Monggo nggih. Nggih, nggih. Saat ini saya berteduh di serambi sebuah rumah. Meski rumah di belakang saya dindingnya terbuat dari bambu, tapi apapun bahan dari rumah ini, tetap aja ini dikatakan sebuah rumah. Jika saya ingin menikmati bagaimana suasana rumah ini, bagaimana pengaruh rumah ini terhadap diri saya, terhadap kenyamanan saya, maka tentunya saya tidak cukup hanya berteduh di serambi sebuah rumah, tetapi saya harus masuk dan mungkin tinggal beberapa saat di dalam. Begitu juga ketika kita ingin mendapatkan atau menggapai sebuah kebenaran. Tidak cukup kita hanya mengumpulkan berbagai informasi, lalu kita susun menjadi sebuah pengetahuan tentang kebenaran. Tetapi jika kebenaran itu ingin kita ketahui, maka kita selayaknya masuk di dalamnya dan menemukan sebuah pengalaman dalam kehidupan sehari-hari. Pengalaman dalam kehidupan sehari-hari yang kita jalani, kita akan temukan sebuah kebenaran. Seperti halnya jika saya ingin merasakan kenyamanan sebuah rumah di belakang saya, maka saya harus masuk dan tinggal beberapa saat di dalamnya. Jadi, begitulah alam. Saya selalu mengatakan bahwa alam punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Bu, tepangaken dhisik. Nggih. Kula Samsu. Nggih, kula Mislika. Mislika Kula sama Buryati. Buryati sama Bu Kabul. Nggih, Kula Salami. Bu Salami. Kula Lah niki Pinarak, Pak. oh Saiki jane. tulis sekolahan. Oh mriki mawon nggih. Lah niki wau mantun lan apa? Mantun gedane taman niki. Matun. Nggih, mantun di sore tomat niki. Oh, tomat iki ya. Sukete dicabuti ya. Nggih. Ngoten niku
harian apa bedukan? Bedukan. Bedukan nggih. Nggih. Jadi sak beduk. Ditandangi tiang sekawan niki mawon. Niki nggih tangga mawon. Nggih, kula adike Cak Aman. Oh, adike sing niki. Terus nggawa bontotan. Nggih ya. Niki kintu. Dikentun apa mboten teko omah? Dikentun kali Mbak Ti. Oh, dikentun. Teran barang niku nggih dugi ngriko, dugi ngriyane Mbak Ti. Sing gadah. Nggih. Dadi bontot dhewe-dhewe nggih. Mboten. Dadi wis sak bontotane, sak wedange karek nandangi tok nggih. Ngoten niku hitungane bedukan pinten ngoten niku? 12,5. Sak beduk niku nggih. Nggih, ngeten iki beduk laut. Beduk laut ngeten iki. Mungkin mboten balik malih sampean mboten nggih. Benjing mawon. Benjing. Biasane teno mah ngeten iki. Oh nggih. Lan apa? Buyute. Momong nggih. Nggih, ngomong buyute lah. Lho, sampean boyot. Nggih. Oh, boyot sampean punan. Buyut kula. Buyute pinten? Ngomong tapi nggih ngomong bapak. Oh, ngomong bapak nggih. Aku lah ngomong buyut. Buyut. Niki bapake. Sampeyan ngomong Putune. putu, pun putu. Ibuke nggih putu punan. Oh, putu kabeh. Nggih. Niki ajenge wangsul ya. Nggih. Nggih pun monggo bareng rono wis. Monggo. Niki ngene Pundi, Pak? kula Batu. Oh, Mbak. Ngeten iki wau kirimane napa ngoten niku? Jangane. Sekul. Sekul. Rancaman, Caman, dadar jagung. Waduh. ngoten lho. Enak nggih. Nggih lah, anu nggih krawon kolo, pedange kopi. Waduh. Nggih pedang putih, pedang kopi. Dipangan di tengah sawah. Wis nikmatnya. Sambel enten nggih. Ngeten. Oh, lengkap wis. Monggo pun sampean. Nggih. Dua buah sukun di sebelah saya. Dengan melihat buah sukun yang ada di sebelah saya, yang besarnya hampir sebesar kepala saya, maka saya berpikir dan terinspirasi bahwasanya buah sukun ini tentu saja tidak serta-merta tiba-tiba menjadi besar begitu saja. Dia akan tumbuh dari kuncup bunga, kemudian sampai besar, besar dan terus besar sampai sukun ini menjadi besar dan masak. Tentu saja dalam kehidupan ini pun juga demikian. Tidak ada sesuatu apapun yang kita inginkan akan terwujud dalam satu malam, kecuali hanya mimpi yang bisa terwujud dalam satu malam. Kehidupan nyata tidak bisa ditempuh dalam waktu hanya semalam. Seperti halnya sukun yang ada di sebelah saya, seperti halnya juga kehidupan yang ada di muka bumi ini. Kecuali mimpi hanya satu malam bisa kita capai, entah itu mimpi buruk atau mimpi yang menyenangkan. Jadi begitulah, ketika saya berada di alam, saya selalu mengatakan bahwa alam punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Pak, nuwun sewu. Nggih. Tepangaken kula Samsu.
Nggih. Jenengan sinten? Pak Heri. Pak Heri. Kula tingali mari panen anu nggih ya. Nggih. Pohung. Nggih. Niki pohung napa, Pak? Pohung ketan. Pohung ketan. Nggih. Oh. Napa anune? Keistimewaane? Keistimewaan niku lek dianu niku saged pliket ngoten anu niku. Oh. Loh, lah damel apa niki? Damel niki damel anu. Damel napa? Damel cara anu kaya Tepung. cilok nggih tepung. Oh, niki ngen damel tepung nggih. Oh. Niki lek niki betoten Pak peken. Sing pundi? Sing niki. Sing kabeh niki. Nggih. Oh. Nek di kang mempur ngoten ah. Oh nggih mempur ngoten. Oh. Saged Mekar. mekar ngoten. Oh. Tapi putih nggih, sanes sing kuning nggih. Sanes. Oh, tadi ana sing gedhe ana sing cilik Nggih. ya. Nggih niku. Lah nek sing cilik-cilik niku sak wit. Maksudnya sak wit ana sing cilik, ana sing gedhe ngoten nggih. Nggih. Oh, terus disutiri. Sutiri ngoten niku. Sing gedhe-gedhe tok sing dikirim. Sing ageng-ageng sing dikirim. Oh. Saged metu anu pinten kilo sak wit rata-rata? Sawit nggih rata-rata niku nggih 7 kilo. Sak wit nggih. Nggih, lek sing sae ngoten nggih sedoso. Hmm. Sae. Niki berarti paling anu lah wis Nggih. lah ya. Nggih. Amene. Sampeyan mantun niki mantun pohong nggih pohong malih. Nggih. Oh, dadi Kula madhahi ten mriku napa? Ten oh. Dadi spesial pohong Nggih. nggih. Telo mboten. nggih ningali mawon nek telo nggih kadang ngono nggih telo barang ngoten. Polo pendem. Oh, ngoten nggih. Cara anu Konsumsi pohong makan. pasaran nggih. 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 Nek sing kirim nika kaya anu nggih. Kaya pohong karet ngoten. Nggih, pohong karet, pohong sing mboten sekeca dianu niku. Oh. Lek ten pabrik pohong anu niku napa jenenge? Sing anu Rada pahitan. nggih rada pahit. Nggih. Lek mek patine sae ngoten. Oh, Dan niki pohong pasaran to. pohong pasaran. Nggih. Yes, lokal lah rek Nggih, nggih. nggih. Nek gak wonten suwe-suwe produksi lokal anjene ngentek Pak ya. Nggih, nggih. Ate kabeh import Nggih, Pak. nggih. Nggih. Tapi nek pohong niki mboten anu pengaruh cuaca. Mbok ketiga mbok Oh, mboten Mak. wonten wis pokoke tandur Nggih, ya. anu. Pun cara anu ta. Sembarang musim Nggih, lah. Barang musim. Jane nek Jawa kene pohong wis. Nggih. Lek pohong sing karet niku ora ketiga tok ngon. Oh, ngoten nggih. Nggih. Patine ketiga niku. Nggih. Saniki wis mulai usum anu membudidayakan dan membiasakan makan pohong. Nggih, nggih. Pengganti beras. Nggih. Dibangi pun mantun. Sampun Tasih enten mriku. tasih enten. Oh, nggih. Kula tak Nggih. laku puten nggih. Nggih, nggih. Monggo-monggo. Nggih. Ada selembar plastik tergerai di belakang saya. Dari selembar plastik yang tergerai ini, saya mendapatkan satu inspirasi tentang sebuah bahagia. Ketika saya melihat plastik yang transparan, tentunya jika saya berada di belakang plastik ini, akan tampak bayang-bayang tak jelas. Jadi, menurut saya, ketika kita ingin mendapatkan sebuah kebahagiaan yang mutlak, tidak perlu kita harus memburunya, sebab bahagia sebenarnya sudah senantiasa mengikuti kita. Tidak layak jika kita harus memburu seperti memburu bayang-bayang kita sendiri. Takkan pernah kita dapatkan bayang-bayang kita sendiri. Karena memang bayang-bayang itu senantiasa mengikuti diri kita. Senyampang satu syarat yang harus kita ketahui, bahwa ada sebuah cahaya
yang menciptakan bayang-bayang pada diri kita. Tanpa adanya cahaya, maka takkan ada bayang-bayang dalam diri kita. Artinya bahwa bahagia tidak pernah mengikuti diri kita seperti bayang-bayang yang selalu mengikuti kita. Senyampang ada sebuah sinar. Dan sinar itu bisa muncul. Sinar itu bisa ada tergantung bagaimana kita mengolah diri kita, bagaimana kita mengolah hati nurani kita, bagaimana kita mengolah akal budi kita. Itulah sinar yang ciptakan bayang-bayang pada diri kita. Dan itu tak perlu kita mengejar karena selalu mengikuti diri kita. Jadi begitulah bahwa sebenarnya alam selalu punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Bu, pun sewu, kula samsu, samsu, Nggih, sampean sinten? damel sapu. Oh, damel sapu. Nggih. Oh, niki anu. Nggih sing ngeten iki kaya damel sapu. Oh, damel sapu. Sing ngeten damel kajeng. Kulit anu godhonge gawe Nggih. urup-urup. Anune digawe sapu. Nggih. Tekan niku kan tekan sing ijung kula damel sapu tok. Niki di sade ta digawe dhewe sapune. Nggih. Dinawakaken. Kadang enten sing tumbas. Kadang enten sing tumbas. Tunggal niku 2.500. Tunggal niki jangan Sak bengkek ngeten nggih. Tapi tuwek-tuwek ngeten saged ta? Nek sing sae ngeten iki. Sing sae ngeten iki nggih. Nggih. Mboten sae kula opong. Sing gak sing elek Nggih. diobong. Sing apik digawe sapu. Nggih. Ando kan katang kula jati balik. Ngoten nggih. Liyane gawe sapu tandang napa sampean? Nggih. Napa? Ngeten iki dalem iki latar ngeten iki. Ngrisiki latar ngoten ah. Ajeng griya ngeten sapu duk. Sapu duk. Nggih. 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 Nggih pun sampean tutukaken. Nggih. Katene udan. Nggih. Ya, Nggih. kula tak mlaku-mlaku. Nggih. Nggih, monggo nggih. Suwun nggih. Ya, setiap kali saya meninggalkan sebuah desa, saya harus menanam satu bibit pohon buah. Kali ini saya menanam satu bibit pohon buah mangga, tentunya bersama anak-anak dengan harapan anak-anak cinta akan lingkungan. Manfaat menanam pohon buah seperti ini besar sekali. Kelak jika pohon buah ini tumbuh menjadi besar, akar-akar yang menghunjam ke tanah bisa menahan air di kala musim hujan seperti ini, dan kelak muncul menjadi mata air di kala musim kemarau panjang datang. Dahan dan rantingnya bisa menahan terik matahari yang semakin hari semakin panas, dan buah-buahnya bisa dinikmati anak-anak, dan itu makanan sehat. Ya, satu bibit pohon mangga sudah tertanam di atas bumi. Bayangkan saja, jika masing-masing anak ini menanam satu bibit pohon,
dan seluruh anak di desa ini menanam satu bibit pohon, berapa pohon yang akan tumbuh di atas bumi kita? Catatan harian dari desa hari ini.